Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Yairibokli Tangkhulnao sāda thaowa kaji maram yangsangmibingli shimkhurna maringkaphā phongshok haira. CM Birenna leishi ngaroksa kaji eina hāngkham haira. Nambisha shongfa kalashatli mi kathum thisang haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Achahon thang Thoubal District li Tangkhul mayarnao akhali sāda thaowa da chiwui maram rikakharor arali mawon sākahaiya ishi shimkhurna ningyāng makhaung maringkaphā phongshok haira. Tarik 14 thang Kangkumnao Mayonmi Ningshenwui kathingun Pamon Leikai Thoubal District li samkaphangna. Mithit khangachā mathāthuda yumkathatna da ningkhamongwui vang shimkhurna police li vāya, kala doctor bingnala postmortem sālaga mina sākathat maningmana jikahaina. Mawon sākahaiyawui arihana ishi paomili kahāng, police na kala postmortem result hāngda khalei chili ningmaong kapai leihaowa, kaja Mayonmiwui kathingun chi theilaga police la postmortem result chi mashitsangpaithuwa. Mayonmi Ningshen hi tarik 12 Sothang Shaktiman semra da Yairibok vākahaina. Yairibokwui Meiteinao khani, Pangannao akha da ashi kathumna Mayonmili pheisā mikhavai leisāda chi pokhuilaga gari semra kajina da leikasāna jiya. Yairibok vāshungda gari chi workshop li haimilaga pheisā vāpora da thuikahaina jiya. Kha ngazin tamang phokhailala Mayonmi hi workshop li mahanungthuwa da shimkhurli hāngrāsai. Ashina Mayonmili call sālala masingkathuwa. Yairibok khavā chili ramnao khanila ngasovāda anili ngahānlala anila matheithuwa jiya. Kupthang ngayā shimkhur china khanongli ngahānvālaga mathang ngathor khanong china marānkhami pao samphanga. Chiya mi chi samphangra kha kala kashi rihaira kaji hānga jiya. Chiwui eina shimkhur china police li phone yunmikhavai hāngkhuilaga yunvāda angun chi samkaphangna da hānga. Kathingun samkaphang apam chili shimkhur mazangrimana, police na rida vāyanglaga shimkhur vānaowa. Mayonmiwui kathingun kongphei kaho tungli leikasāna. Kathingun chi amikthā khanini shokhairasaiya, malela shokhairasaiya, kala akahongla chonshi eina sheikathat thāda worlaga asā zikhairasai da hānga. Maram chili longnao kathānabing zangda rāyangsangmiya. Chiya JNIMS li postmortem sāda Tangkhul doctor akha zanga. Chiakha doctor pa chi junior naona da ariha china hānga. Mawon sākahaiyawui akhaoli syringe zangsaiya kaji hāngda police nala postmortem kasābing chinala hiva mina yumkathat maningmana, akhalatta overdose sālaga chikahaina jihaowa da hānga. Shimkhurna kahāngva Mayonmi chi chithāda ari arai shikachin mi maningmana. La shichinni chilala overdose sāhailaga syringe chi khaoli masangphāmara kaji shimkhurna hānga. Langmeida angun samkaphangwui angaret chi yanglaga chi khalatta kathi maningpaimana kaji hi kaphaningna. Kachiwui vang chilaga amik shokhaira kasā chi asā suiphokhaida shokhaina da ngahānkāya jiya. Kha khiwui vang male shokhairasā kala akahongwui achon kakasā chikathā maram mathāda mangahānkāmithuwa da mawon sākahaiyawui ariha china hānga. Kathingun chi khumkor khuksao tāpaida shaokahai thāda achon kasāya jiya. Kha chi ana kapili thing kathāwui achonda leira da ngahānkāhaowa jiya. Apam chili thing kathāla maleisāmana. Kaho apam chili ngaleokahai achonla maleisāmana. Angun chi haikhavai horzakmang kaho pishanhai kasā achon leisāya da shimkhur china hānga. Mayonmiwui khanāla kailaga ashila shokhairasai da hānga. Maram hi shimkhurna CM Birenlila MLA Leishiholila vāsamphanghaira jiya. Kha CM Birenna sakta makhuikhami thāhaowa. Birenna leishingarokta okthuisa kaji eina hāngkhamhaowa jiya. Leishida okthuisa jiakha khiwui vang pheisā vākapoli sāthathao khala da shimkhur china maringkaphā phongshoka. Kathingunwui mong theilaga mina yumkathat maningmana da hāngkahai chi, police kala doctor bingli pheisā zangrokhaoka kaji ningkhamongla leihaira da shimkhur china hānga. Mayonmili pheisā miran kathum chiliva tukhuihaira, lockup li haida lei jiya. Kha maram hi yangsangmida khalei, mong kashok kazang zatda khalei chili shimkhurna ningyāng mungmana. Maram hi Tangkhul Katamnao Longnala malung kharing phongshokta otsak chili condemn sāya kaji phongshok haira. Sorkarna kathakwui lungli mashun bichar khuirāmi khavai poda lei. Nambishali shongfa kala shatshokta ot kasānao kathum thisang haira. Mawon sākahai kathum chi Shaktiman truck akhali tongzat kasāna. Athumna 42 AR wui vang ngalungkui phungzat sāda Nambishali brake shoilaga gari chila vākhum phalat haowa. Kala shat chi achahon yaothang ngashun pung akha shikhali kashokna. Kala shat chi brake kashoi eina kashokna kaji hi police nala hāngpapama. Kala tongzat kasā kathum chili garili phungzat kasā ngalungkui china shiren that kahaina jiya. Kala mahailāk eina gari kathāwo chili kankhuida Kamjong District Hospital li ngahāda lei. Mawon sākahaiya kathum chiya Nambishanao zingkum 32 Mayangam Chajo, Chadri Khulennao zingkum 35 Tami Hungyo, kala Pungpa Khanowui zingkum 33 K Yarngam ashi kathum hina da IFP wui paoli hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Ukhrul District Sports Association na rungkhami District League semi-final aya ngareo haira. United Brothers Football Club eina Ukhrul Football Club na langkhai 2-2 rip zangroklaga draw tāhaoda penalty li Ukhrul Football Club na langkhai 1 eina mataida yuihaowa. Match kakhaneli Ukhrul Town FC eina Chalou FC ngareolaga Chalou FC na langkhai 2 eina yuihaowa. District League hi akhama kupsangra, finally Ukhrul FC eina Chalou FC ngatākida leiya. District League kupkasang kazipli Ranyei chili retired senior SAI coach Phaning Singnaisuina maso sāmira da leiya. Ukhrul District wui kakhanea Miyamki Numit aya DRDA Hall Mini Secretary li khuikā haira. Program chili DC kala department ngateiteidawui officials bing vāzanga. PHED, ICDS, Transport Department, PMGSY, Common Service Centre, PWD Ukhrul, ADC, Food Safety Administration hikathāwui mi nganingbingla vāngaroka. Kazip chili richumnaobingna athumwui kankhana athishurda application misangda DC li khararchan kasā samphanga. Kala athumna mikasang application chi DC zangda yangngarumlaga Social Welfare Department kachacha chili mivā maron haira. Ayawui Miyamki Numit kazip chili nganuilakha eina sheikashi nganaozao luithuiwui kakhanang kakazāwui vang application vāmisanga. Nganaozao hi Langtangnaona, ali awova Sirapuina nganao kakhuina. Aya ngalāngda kazip chili nganaozaoli disability certificate kala CMHT card mihaira. Awova china kahāng nganaozao hi apāngwui arukui mangatar kapai leida District Hospital li check sāhaira, kala khanā kashālila khavāt la akhak mathāda makashok hi Imphal li yangkhavai ngarānda leida hānga. Ayawui kazip chithāda yaruiwui otram ngatha khamiwui vang awova china ringkaphā phongshoka. Miyamki Numit kazip chili CSC wui eina e-Shram card phangā mishok haira, CMST card la mishok, kala application tharuk misang ngasak haira, PMJAY card la shini mishoka. Miyamki Numit hi richumnaobingna mashichinkhui kathei thāda theiya kaji hi department wui kathānabingna hānga. Miyamki Numit zimiksho hi matailāk eina DC, SDO zangda akhava kachiva rāngarumserda khalei sāhaoda, richumnaobingna maringkaphā grievances khalei, kaja department bingna richumnaoli kakapik khalei, ramli tara thenghaida lui mavāzā kapai, mangkhavai tara mathāda masamkaphang, light mathāda makhung kala khangateitei saklāk kahai maramwui vang application bing hi misang ngasakngaiya da hānga. Rida misang kahai proposal scheme process mazatkhami kathā leiakha, chikathāwui maramla rāngathing ngasakngaida lei kaji hi sorkarwui department bing china hānga. Miyamki numitwui vang mikasang complaint bing hi CM vāshungda theimiya kajila hānga. Ukhrul District wui vang Miyamki numit hi kachāngwui kakathuma sothang Friday kajida rungmiki kajina. Kazip chili richumnao kachivana sharuk rākhui ngasakngaiya da sorkarna hāngchipuna. Ithumwui environment chakshisangda khalei kala chakshi ngasakda khalei maram yaruina theithangmei khavai ot sāda khaleiya Sprout kaho longna Hamleikhong Ukhrulli paper bag workshop rungmiphok haira. Environment li sākazā ot suida khavai kasā eina ngasoda, hili leida khalei pāng ot kasānaobingli katommi khavai kasā hina Sprout wui khamataiya ningrin akhana. Sprout wui office Hamleikhong Ukhrulli leiya, kala athumna pāng eina semkakhui practical kasā, tingkashap eco-friendly khao semshokda khalei kasāna. Khaobing chi kahak kateo design ngateiteida semra, kala pāng ot kathembingli katom khami chieina yaruili khangachei khuirā khavai sāra da hānga. Sprout na makhok khami paper bag workshop chi kachāngwui kakhane kuptang Saturday kachida rungmira. Workshop atam ngashun pung 12 eina haophoklaga ngashun pung 3li tangra. Workshop chili zangkhavai mi avavali mingchan man lupā 100 khuiya. Sprout wui paper bag workshop maram kupmei theikhavai 73380 50213 maningakha 917760631172 li ngahānvāpaira. Awor thangmeida eina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro water filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirāda lei. Yaipro water filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla 100wuili 100 kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro water filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. Loktak kongwui ecosystem mathāung ngasak khavai Manipur sorkarna project kathar haophokra da leida lei. Project chi eina sustainable development kala yaruiwui langkaphei apong khuirāmi khavai sāra da hānga. Sustainable Loktak Lake Ecosystem Restoration and Livelihood Improvement Project da ADB na fund sāmiki kajina da Manipur Chief Minister N Biren Singh na hānga. Ithumna theipai Loktak Lake li project khuikāya da sorkarna sokhuihaowa da pao ngayaoda masangranga. Champu Kangpok Floating Village Welfare Committee kaho local committee na kahāng, Manipur sorkarna sokakhui makhangavā project phangā singkahaira kaji hānga. Sorkarna project singkahaiya kaji chi Loktak Lake alungli blacktopping ot sāvāya kajila zanga da committee china hānga. Jiri to Imphal railway line wui khamataiya tunnel kakot kupsang phokhaira. Tunnel chi eina kaphung kala tampak ngaruiki kajina kala Tupul to Imphal section wui vangla tunnel chi khamataiya akai akha ngasāya. Main tunnel number 12 wui kilometer 8.3 kasāng safety tunnel semkup kahaina. Main tunnel 12 chi 10.275 kilometer kāda china NF Railway wui sāngmeikap kaji tunnel ngasāki kajina. Union Minister of State for External Affairs and Education Rajkumar Ranjan Singh na Saheibung Kangpokpi District li vāyangda railway ot kasābingwui mangā khavāli ningyāng khaung phongshoka. Manipur wui capital Imphal hi ajakum pai India wui railway map li zanghaira sākhavai sorkarna rinda khaleina. Ot kaphung rail gari Khongshang railway station kashungda leikahaina kaji hāngda lei khalonbingna chi shichin khavai Union Minister RK Ranjan na kasatsanga. Imphal to Moreh rail line wui vang survey kasā kala technical feasibility khayang otla kupsanghaira jiya. Kala Marangching ngalei khamin chi railway ot kasāwui eina kashok maningmana, kazing 16wui vang khaminna da Union Minister china hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Yairibokli Tangkhulnao sāthathaowa kaji maram yangsang mibingli shimkhurna maringkaphā phongshok haira. CM Birenna leishingaroksa kaji eina hāngkham haira. Lampisha shongfa kalashatli mi kathum thisang haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.